Bolongo Waa Tanna Thangwi Gong Bai Warjakkha Khoroksa Tiprasa Samung Tangwi Patung Parika Santir Bazar Bekaksini Debipur Tuithang Amsayo Bolongo o Samung Tangwi ni Khorang Ciri Khongmani Khanalai Gana Gini Borok Thangwi Kothumani Ulono Gong Warjakkha Yakari Klang Thango Ulo Thisasaro Halogo Bono Manmani Yagulono Santir Bazar ni Hangkor Sakni Nogo Tuwi Phajago Tai Bono Arono Sak Naijari Tongo O Party Munot Kitingai Devi Purni Tuithang Amsayo Belakeno Kiri Koro Ungjak Laibeni Bo Nuga Khamangkri Kiri Jak Lakia Nei Koktama Waa Tanna Thangwi Aro Tanna Thangwi Achuk ya diri ni tu abo kaya jang ni ala sakkan kaya ang tu modul cuk khala baca ko bungsu thang ko ba mang ko ye wa ji dong wa na ha wa no ma dong lai abo dong lai bung no khu kaya khu kaya ya thi yo bung ang tu ha kaya ya thi yo bung chu ye wa yi Nini loge bruk pode nong blung thamo. Nini para kah? Tuithang para.